Nah, di sini tadi ini adalah pegas yang kita tarik tadi. Ini contohnya seperti ini ya. Nah, ini adalah pegasnya yang kita tarik tadi ini. Dorong, iya yang kita dorong, maaf. Yang kita dorong sama sebelah sini juga dorong. Nah, ini sebenarnya cuma berhubungan sama ini. Nah, ini di sini ada seperti hanger ya, cantolan gitu. Nah, halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Kang Basir. Sekarang Kang Basir bersama Om Didi mau membuat tutorial cara bongkar pasang setir mobil Grand Livina. Siapa tahu ini bermanfaat untuk teman-teman yang memiliki mobil Grand Livina. Kita langsung lihat ke TKP ya. oke, selamat pagi menjelang siang. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara membongkar setir Grand Livina dan memperbaiki yang biasanya klaksonin Grand Livina itu banyak yang keras atau mencetnya agak kurang empuk. Nah, caranya kali ini di sini ada penutup setir. Ini harusnya ada penutupnya. Ini kebetulan mobil ini sudah nggak tahu kemana. Ini nanti dicongkel pakai obeng men saja. Caranya begini saja, udah lepas. Sama di sebelah sisi kanan. Nah, ini sebelah kanan juga ada pastinya, tapi punya saya udah hilang. Nah, kalau sudah terbuka, siapin obeng min. Di sini kita masukkan obeng min, posisinya horizontal seperti ini. Nah, kita masukin. Kalian akan mendapatkan sebuah pegas atau per. Nah, kita dorong ini. Memang tidak terlihat, tapi kita bisa merasakannya. Kita dorong sebelah sini, kemudian tangan kiri kita pegang tombol klaksonnya, kita tekan. Nah, ini kita udah dapat nih. Ini pegasnya, kita tekan pelan-pelan. Nah, memang agak sulit karena memang tidak terlihat. Jadi kita hanya merasakan aja. Nah, kalau sudah kita tekan, kemudian kita tarik. Memang agak susah. Nah, ini udah naik ya. Sekarang di sisi sebelah kiri. Nah, di sebelah kiri juga ada pegasnya, sama. Kita tekan. Kita bisa merasakannya, kemudian kita tarik. Nah, seperti ini. Kita copot aja koneknya kabel klakson. Nah, di sini tadi ini adalah pegas yang kita tarik tadi. Ini contohnya seperti ini ya. Nah, ini adalah pegasnya yang kita tarik tadi ini. Dorong, iya yang kita dorong, maaf. Yang kita dorong sama sebelah sini juga dorong. Nah, ini sebenarnya cuma berhubungan sama ini. Nah, ini di sini ada seperti hanger ya, cantolan gitu. Nah, kemudian kita siapkan kunci shock 19. Kunci shock 19 kita masukkan di sini. Nah, kemudian kita kendorkan. Ini kita kendorkan sebelah sisi kiri. Nah, seperti ini. Nah, seperti ini. Kemudian jangan langsung membuka murnya, karena kita akan mendorong setir ini agar keluar dari gigi-giginya, biar tidak terjadi hal-hal yang kita inginkan, kena muka. Nah, kita lepas. Nah, kita lepas murnya. Nah, terbongkar sudah setir Grand Livina. Nah, kemudian kalau pengen klakson ini saat dipencet nggak keras, ini ada 3 per. Ini yang sebenarnya menjadi masalah. Nah, ini saya sarankan kita bongkar, kita ambil, kita ganti dengan per karburator RE King. Nah, ini bentuknya seperti ini. Ini adalah per untuk karburasi atau karburator motor RE King. Nah, ini nanti kita akan bagi 3 sesuai dengan ukuran ini.
sesuai dengan ukuran ini cukup bagi 3. Nah, kita ganti per yang bawaan daripada Grand Livina. Nah, ini tujuannya apa? Per ini dia lentur, jadi nanti saat dipencet enak. Kita potong dulu ya bagi 3. Oke, kalau udah kita pasang seperti ini, sama dengan yang bawaan tadi. Kita pasang seperti ini, 3-3-nya kita pasang. Nah, mudah kok. Nah, oke, kemudian nanti kita pasang lagi. Kita kembalikan lagi setirnya seperti ini. Nah, di sini ada konekan kabel untuk klakson, sama ini adalah tanya senter, jangan sampai nggak masuk. Ini untuk menandakan center line. Oke, kita pasang lagi bautnya. Kita kencengin. Oke, kemudian kita konekkan lagi kabelnya. Nah, kita pasang lagi tombol klaksonnya. Kita dorong lagi pegasnya untuk memasukkan ini. Kita masukkan lagi, kemudian kita tekan. Nah, sudah. Nah, demikian tutorial cara membongkar setir Grand Livina dan cara tips memperbaiki klakson Grand Livina agar saat dipencet empuk. Ini kita coba. Tadinya gini, kita cukup dengan. Demikian tutorial bongkar pasang setir Grand Livina. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video Kang Basir selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi dengan saya Kang Basir. Sekarang Kang Basir mau membuat tutorial cara melipat kursi Grand Livina supaya bagian belakang dari mobil itu bisa dijadikan, apakah itu bagasi yang lebih besar atau bisa selonjoran jadi kasur dan lain-lain, biasa yang namanya keluarga. Kita lihat ke bagian belakang. Saya ditemani dengan Om Didi. Sekarang Om Didi mau memperagakan cara melipat kursi Grand Livina supaya biar terlihat lebih lega, bisa dijadiin tempat tidur ataupun bagasi yang lebih besar. Silakan Om Didi.